Swastiastu alit-alit, kacunduk malih sareng Bu Guru Sri ring pepelajahan basa Bali indik kruna dwi lingga. Napi nika kruna dwi lingga? Kruna dwi lingga nika kata ulang sajeroning bahasa Indonesia. Kruna dwi lingga inggih punika kruna lingga sane kakaping kalihang saha madue pepalihan sane mendahang. Kruna dwi lingga kapalih dados kalih soroh inggih punika, sane kapertama, kruna dwi lingga sane tanpa wewehan, dalam bahasa Indonesia, kata ulang yang tidak berimbuhan. Sane kaping kalih, kruna dwi lingga sane polih wewehan, dalam bahasa Indonesia disebut kata ulang berimbuhan. Kruna dwi lingga sane tanpa wewehan kakepah dados limang soroh, inggih punika kruna dwi sama lingga, kruna dwi maya lingga, kruna dwi purwa lingga, kruna dwi samatra lingga, lan kruna dwi wesana lingga. Sane kapertama, kruna dwi sama lingga. Kruna dwi sama lingga inggih punika kruna lingga yen kaucap apisan pacang ngwangun artos tunggal wiadin akidik. Nanging yen sampun kaucap kakaping kalihang madue teges katah utawi langkungan. Ring bahasa Indonesia, kruna dwi sama lingga niki kabaos kata ulang murni utawi utuh, yaitu kata ulang yang mengulang seluruh bentuk dasarnya. Contoh kruna dwi sama lingga, gede-gede, bajang-bajang, truna-truna, jegeg-jegeg. Sane kaping kalih, kruna dwi maya lingga. Inggih punika kruna lingga yening kaucap kaping kalih wau madue artos, nanging yening kaucap apisan nenten madue artos. Dalam bahasa Indonesia, kruna dwi maya lingga disebut kata ulang semu. Maksud dari kata ulang semu adalah kata dasar yang struktur katanya menyerupai kata ulang utuh. Jika diucapkan sekali, tidak mempunyai makna. Contoh kruna dwi maya lingga, kupu-kupu, becing-becing, ogoh-ogoh, omang-omang. Sane kaping tiga, kruna dwi samatra lingga. Inggih punika kruna lingga sane kawangun antuk kalih soroh, sane sumaih sakewanten ring panguntat wandan kruna utawi untat kruna sane rinan mabinayan ring sane ungkuran. Dalam bahasa Indonesia disebut kata ulang berlawanan bentuk atau berubah bunyi. Contohnyane, dengkak-dengkik, dengak-dengok, tundak-tundik, seledat-seledet. Sane kaping empat, kruna dwi purwa lingga. Inggih punika kruna lingga sane kecap utawi wandan pangarepnyane sane kakaping kalihang. Tur muah teges tur tetuek kruna inucap saking kruna lingganyane. Dalam bahasa Indonesia disebut kata ulang sebagian, yang berulang adalah suku awalnya. Contoh kruna dwi purwa lingga, bebanten, mateges upacara yadnya utawi satu macam banten. Yening kadwi purwayang dados bebanten, mateges warnaning utawi jenis-jenis banten. Wenten kalih kruna dwi purwa lingga, sane marupa kruna lingga berupa kata dasar, contohnyane sesari, sesate, sesajen, bebanten. Lan wenten sane marupa kruna tiron atau berupa kata berimbuhan. Contohnyane sesuratan, lelampahan, cecimpedan, bebanyolan. Sane kaping lima inggih punika kruna dwi wesana lingga. Inggih punika kruna lingga sane kecap utawi wandan pungkurnyane sane kakaping kalihang. Tur ketahnyane madaging pangater pa. Dalam bahasa Indonesia disebut kata ulang sebagian, di mana perulangannya adalah pada suku akhirnya. Contoh kruna dwi wesana lingga, paketeltel. Kruna linggane ketel. Contoh sane lianan, pakecoscos, paceburbur, pacepolpol. Sane kaping untat, kruna lingga sane sampun polih wewehan, yaitu kata ulang berimbuhan. Contohnyane, ngidih-idih. Kruna lingganyane idih, polih paweweh anuswara eng tur kadwi purwayang dados ngidih-idih. Conto sané lianan, makedas-kedas, magonjak-gonjakan, macerik-cerikan. Inggih alit-alit, ngantos iriki dumun peplajahan rahina mangkin, dumugi wénten pikenohnyané. Kacunduk malih ring peplajahan selanturnyané. Om Santi, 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 Om.